olode iyen hi hoi, ei siyen hi hoi bani dai do hi hoi jana jatte ai. Ama iyen hoi dai se hanani ro sunni di. Jabotiyo sini ai. Budi ole hi hoi hiju iye goron bate. Siyen bate ekkore. Ei adamo bidire ui tara ekkana duro. Okāso Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Āma bhante, sādhu, sādhu, sādhu. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā, asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍa-hatthi-accha-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāantarāyato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu devatā. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi cintayiṃsu sadevakā, sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane Anāthapiṇḍikassa ārāme athāgū aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā suttānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānaṃ sacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena hotu me te jayamaṅgalanti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāyudhantaṃ, girimekhalaudetagorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃgajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā. Yo vasako dine dine sarate matandī, hitvānekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sampaññoti. Etena saccavajjena sotthi me te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu me te jayamaṅgalanti. Kammaṃ yena nanupparivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ yena pubbaṅgamaṃ yena nanupparivattaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi samādhiyassa hāni, natthi paññāya hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dāvā, natthi rāvā, natthi apphutaṃ, natthi vegayitatthaṃ, natthi abyāpattamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāya duccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacī duccaritaṃ, natthi tathāgatassa mano duccaritaṃ, natthi atītaṃ ce buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ ce buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, Natthi paccuppannaṃ ca buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ. Natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ imaṃ nanu. Yori duk no laginei te tara ye Jokkoraj, Budoraj, Kuber, ye sari dikpal raj agon. Te sidu tara gele, jeinei ui tarattun jaga magi, jaga lonei, telegoi, dol obo na no obo ho? Te tara idu indi hanodon, undi hanodon, iyen degadon, ubon degadon, nana dukko or, te tararo sannye guri pap oi jar, tomaro bekkuno duk oi jar. Te sannye duk pabi hamani no gurinei, te ye sari lokpal raja agon, te Jokko raja agon, Budo raja agon, te sidu sagor tarattun ye jaga age, tara jaga di paron. Te sidu jeinei ui tara jagat, sidu jeinei tarattun jaga maginei oi tara, sidu telegoi tarar iye dol obo na no obo? Ekjonore ekjone duk dena, siyen do hono jonor iye hammo noi, hono jonor iye dol ham noi, gom ham noi. Te tara judi idu tocche birokto guri thanne oi, nana dukko donne oi, te borongso siyen no gurinei sari lokpal raja agon, tarattun iye jaga maginei, sidu iye tara jaga telegoi, bekkuno dol obo na no obo? Dol obo, dol obo, dol obo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me āvuso saṅgho, yo so imasmiṃ gehe, gehupācare gāme, gāmupācare, patito sabbakāliko antarāyo pariccayo, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ imasmiṃ gehe, gehupācare gāme, gāmupācare, patitaṃ sabbakālikaṃ antarāyaṃ pariccayaṃ anantakāyikajīvikānaṃ sabbalokānukampakānaṃ dasabalūpetavisāradānaṃ sabbaverajittānaṃ sattānañca sammāsambuddhānaṃ aṭṭhavīsatiya ca sammāsambuddhānaṃ anekasatakoṭīnañca saha arahantapaccekabuddhānaṃ sammāsambuddhānaṃ anubhāvena sammohaneyyassāyati. Suṇātu me āvuso saṅgho, yo so imasmiṃ gehe, gehupācare gāme, gāmupācare, patito sabbakāliko antarāyo pariccayo, saṅgho taṃ imasmiṃ gehe, gehupācare gāme, gāmupācare, patitaṃ sabbakālikaṃ antarāyaṃ pariccayaṃ anantarāyikajīvikānaṃ sabbalokānukampakānaṃ dasabalūpetavisāradānaṃ sabbaverajittānaṃ sattānañca sammāsambuddhānaṃ aṭṭhavīsatiya ca sammāsambuddhānaṃ anekasatakoṭīnañca saha arahantapaccekabuddhānaṃ sammāsambuddhānaṃ anubhāvena sammohanāti yassa yasmato khamati yatassa imasmiṃ gehe gehupācare gāme gāmupācare patitassa sabbakālikassa antarāyassa pariccayassa sattānañca sammāsambuddhānaṃ aṭṭhavīsatiya ca sammāsambuddhānaṃ anekasatakoṭīnañca saha arahantapaccekabuddhānaṃ sammāsambuddhānaṃ anubhāvena samugghato so tassa puññassa yassa na khamati so bhāseyya. Dutiyampi yathāmattaṃ vadāmi. Aro undi. Sunato me bhante sangho. Jendi. Sunato me āvuso saṅgho, yo ca imasmiṃ gehe, gehupacāre, gāme gāmupacāre, paṭiṭṭhito sabbakāliko antarāyapariccāyo, saṅgho taṃ imasmiṃ gehe. Tumi bege, oi tara jadok pora, tumi bege je punyogan iyot mello, iyot dege bara guri thoyo, bhikkhu songho anyo goi, toi sutro sunila, tar pore kormo baja pat guri diye gelo. Ei dol hamani goranai toma bekkunor punogani duno oi jokkoi, pabo kusolani juri jok, punyo kusolani guje udok, oggen mittegani iye bojjok, gyan sottogani iye bedadok, sat Buddho ajjo donnoi, dhoni thagoye oi jogoi. Porisese, bego seje otaliye jalabbor no puroi, senne nirbanot lungo goi para, senne punyo oi jokkoi. Iyanye hoyekkan hoda ashirbad guri tomare hi hoi dim. Te sini hobar age Gojen Bhogobanore juju dinei, ta dhormo, ta songhore juju dinei, pujjo Bonobhante dagi udijeyo juju dinei, ecche iyot ecche bego bor dangor bhante, Jinobodhi bhantereyo juju dinei, abuso bhantegunore mongol baledi hojpana dinei, tomareyo sannye guri gom baledi ashirbad dinei, ekkan dhormo hoda loi tomare lobi udi diba dongor sibeni suni so. Sadhu, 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 sadhu. Tumi je punyo guriyegun, Gojen Bhogobane jini hoi sini olode sona dokke monga, sona dokke ujjol, sona dokke dol sini. Gojen Bhogobane jini hoi sini sona dokke monga, sona dokke pon, sona dokke dol sini. Ei sei ta hoda doge doge, iye hoda hoi janili, monga iye oi pare, aro sona dokke pon ujjol oi pare, aro iye sona dokke dol oi pare. Hintu oi Gojen Bhogobano dokke guri te hingiri iye hoda hobar hoye, hingiri iye ham guribar hoye, hingiri solafela guribar hoye, se doge doge iye lagibo hintu. Jemon iye mattotte olode tui ongkobo iyan iyan je guri. Iyan iyan je guri guri. O satro bo judi mattotte hora doge guri, ongkobo judi porikke degoi di oi. Siyot iye 5 tele 5 lombor, 10 tele iye 10 lombor iye no pebo ni. Hintu mattotte idu sige dede 2 jog 2, 4. 2 jog 2, 3 legile goi no obo bujo. 5 legileyo no obo. Duye duye bujo 5. Duye duye 4. Judi legi pare de oi, toile siyot mane 5 tele 5, 10 tele 10. Te tomaro, iya, ei ongkobo mane oi duye duye mane 4 lega poribo tomattun. Te ami gelong goi. Oi hegabo, ei hega bole ekko mok loi jeni, ei hega. Oi po bole ekko oye, nang bole ekkan toga dibo media, nang. Te hegabo, te ikko olode, accha, hi bole ekkan mane iyot, oi hegabo mega, oi je dile ki boje ana panje guri, iye no olo bojo. Oi doge doge, oi de puribo de ar. Toile tomattun Buddho doge doge, Gojen Bhogobanor hora doge doge. Jaralo ucchon. Uboni iyen? Iyen jaralo ucchon. An iyen hidi ebor, amar aro duri sino hoyto. Indi jadon, ei sino hoyto. Ei jaga, te olode iye, gariyanittun sani mani ene olode iye gocchon ni, mane goda gicchon ni bonduk koi. Te indi dabadon, indi dabadon ikko guli, ei ibe debo kurmi, aro simne parattun ikko hore dagonne sibe, indi jam degoi. Tara iyottun bonduk maronne, oi, ubot tai di. Mane te olode hissu noi, bana bandere surong gorede, bono bandere. Honna? Ei sibe, ei jibere guli maron sibe, ai. Sibe da? Te bana bandere surong guri sai dide. Are hintu guli goron, hintu no lagegoi. Pudon guli gun, hintu no lagano bame janno. Tara honna UPDF training prapto. Jara di jenne je punnugo batto lo hokke unnudi. Enne jiyon no jara di jenne je, jenne re iri jenne tara. Tara training prapto. Hintu te bana olode bandere surong gocche de. Bandere surong gocche, soromono moi oye. Iyottun mukto pele bandere surong guri, bono bere soromono moi. Ei sottun mukto. Hissu noi, guli no lagon. Asole iyottun ei guli duro no to, pottanottun maron nai. Hintu jana. Training prapto. Buddho jeye porinirban, bojegi pondi madino, oggen onei poran bola, agi bege dugo. Buddho jeye porinirban, bojegi pondi madino, jormot hi pap gocche, ikke buji no pari. Poran bola sugi odong Arjo Mitro, Gosen Buddho edo jadi, Gosen Buddho edo jadi. Benne belle soron gori ami Buddhore, benne belle soron gori ami Buddhore, Buddho dokke geni odong aro jorme jorme. Buddho dokke geni odong aro jorme jorme. Buddho jeye porinirban, bojegi pondi madino. Oggen onei poran bola agi bege dugo. Buddho jeye porinirban, bojegi pondi madino. Oggen onei poran bola agi bege dugo. Oggen onei poran bola agi bege dugo. Benne belle soron gori ami Buddhore, benne belle soron gori ami Buddhore, Buddho dokke geni odong aro jorme jorme. Buddho dokke geni odong aro jorme jorme. Aro jorme jorme. Aro jorme jorme. Oggen onei poran bola agi bege dugo. Buddho jeye porinirban, bojegi pondi madino. Oggen onei poran bola agi bege dugo. Oggen onei poran bola agi bege dugo. Benne belle soron gori ami Buddhore, benne belle soron gori ami Buddhore. Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ete āyanto devā barakkhaṇakāmaye merurāje vasanto. Santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ sahamaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā sabrahmano, yaṃ tumhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ. Attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu. Khantī ca sovacassatā ca samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Pāṇino dānapattayā tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyonti. Samatiṃsa pāramiyo pañca mahāpariccāge, lokattha cariyaṃ yathattha cariyaṃ buddha. Sadhu, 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 sadhu. Saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante saṅgho, rattanāya kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, rattanāya kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, rattanāya kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ nibbānassi arahattāya okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anugrahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi saṃsāravaṭṭa sabbadukkhato muñcitvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa ahaṃ bhante. Katvā, kantā katvā, nakkhattā katvā, janapadarogatvā, asaddhammatvā, asandiṭṭhito vā, asappurisatvā, chandahatti añcanikā goṇā kukkurā, ahi vicchikā maṇisā pāṇinti, acchataraccha sukarā mahiṃsā yakkha rakkhasā dehi. Nānābhayato vā nānārogato vā, nānāupaddavato vā nānāupaddavato vā, rakkhaṃ gaṇhantu devatā. Yaṃ maṅgalaṃ vadāsayī cintayinsu sadevatā, sotthānaṃ adhigaccanti yaṃ kapiñca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthaṃ maṅgalaṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantāpamānā kebhaṇākappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādeti. Mui dui ekkan hoda hobatte jangor. Sadhu, sadhu. Icche je tumi toma adamot sarbik mongol hamna gurinei tumi je icche punyo onusthan jogol golla, je icche je tumi je cinema dole dale tangi saji moncho je, tar bade aro ama mujunge je phul, phul thoye, Buddhore saje saje thoye, tar pore je aro goto ye je tumi phulo saje, phulo je tumi je phulo Buddhore saje, tar pore je toma moncho thoye tumi phulo dokke dol saje bidai, icche toma onusthanan dol oyede, je sarbik mongol tumi bekkune. Sat Buddho ajjo dhonnoi bege dhoni thagoye, oi je debo sompottir, manusso sompottir, Brahma sompottir, nirban sompottir, nanu giroj oi jogoi. Sejendi odaleye ala jala jala bor no puroi. Bana suk nirban senore hoi. Senne jagat lungogoi thagogoi. Ejanye Gojen Bhogobanottun bor prarthona magi dinei dhormo hodaloi tomare hoyekkan hangodik dhormo hodaloi lubi di dim. Esa Buddha atitassa sambuddha balukopama danang ading katvana sambuddhinsa labhantite. Bego ak polimi Gojen Bhogobano udije juju gojenei ta dhormo ar ta songho udijeyo juju gojenei jatte jecche jode bode guri Gojen Bhogobanor dhormo jani buji sugottun suk, se ugure nei ar suk, senore hoi omrito nirban. Se anye omrito nirbanot je agegoi, je jeye, je oye, je ama Buddho jadore balet gocche, je Buddho ama jadore balet gurinei ami jar darai anye dhormo punyo hamot mili parir, dhormo punyo ham gorir, nana babotte dol hamani ama idu monot uder, ador lor gorir, se ama begor Kullen Mitro, Jogot Durlob Orohot Srabogo Buddho Bonobhante dagi udijeyo ju ju gojenei, ecche iyot ecche bhanter moddhe bego bor dangor bhante, Jinobodhi bhante dagireyo ju ju dinei, nana biharottun ecche sadi somare theye, abuso bhantegunor pobojje jibonor mongol baledi. Ar tumi jara jara idu ago, aro durottuno eccho, huttun huttun eccho, begor mongol baledi, Gojen Bhogoban dagittun prarthona guri dinei, bor magi dinei, tomare potti oide, pon oide, dol oide, Gojen Bhogobanor tego hoda, geno hoda, modu hoda, sotto hoda loi tomare lobi udi di jem, lobi udi di jebar hi aoj gorongor. Se anye lobi udi tumi judi oba rod pore, judi oba sok japsa hangel piri, mara tagot tagot homor sigut sigut, theng sulodi jining jining, tining tining nana hittedi. Sini bekkani amol nodi, jemon ubot ami denei indi den dagodi hanan bekkan gor. Hoibo hi ekjon majjon mui hobor no pang. Tobuo tomare dene mui sini amol no dongor, noide mui noi huro guri tomare je sobabo je lage dongor. Thik sanye guri ami je iyot agi ecchei. Tumi amare sanye guri sroddha ekkan mane sobabo ragei dinei ai. Oi jare jingiri saje, te sigon guro do pire bele, hi hanile manai, te bor manjore no manai. Te hanile ibe sigon guro dokke. Te sanye guri ami mane iye sajebong. Te tumiyo sanye guri sroddha loi, dol punno mon loi suni so. Tube iye egottor oye. Te han ole ibe aro ekkedi tar shokti ba gun agede ai. Ejon atte siyen atte dega oye, mane iye ole han manjeyo parede ai. Dokko ba siyen ekkan utsaho otoba mone hole ai. Se todrup tumi do poripunno. Te tumiyo icche gorle Ponchosilor hoda je holak, Ponchosil do iye nijore protigga gurinei guri, bile mui ecche hoite prani hotta hoite biroto them, suri kormo hoite biroto them, ei mije hoda hoite biroto them, nesa pan hoite biroto them. Ei senne gurinei guri monanore shokti gurinei guri ittun biroto theba, ene te ei dole dale Ponchosil paleba, ebong ja samortho age se oi sroddha guri dan guriba, ar senire aro dole dale rokkena bekkun guribatte aro moitri bhabona, moron sriti bhabona, ei somosto bhabona iyo chorcha guriba. Te sini aro dole janibatte, aro ei je iyot jene je ba boi purile je dole bujo no jai, practically jara goron tarattun bijer guri guri gorle aro bej subide oide ai. Jemon kirisi ham gurileyo boi purile tara buji no pare. Jara dole practically goron aro madi tadi onusare yo siyen bana bujo doge doge na. Emon ki ulo saj, ulo saj gorle boi purile anu dol lage. Enne oi practically gurile ekka sohoj oi. Hi gora pore boi, ye boi purile balokkani lamba sura dega jai ebong agatte dega jai. Oi practically gurile ekka sohoj dega jai. Se todrup practically guri seba ebong jara goron tarattun pijer gurinei guri sigi loba, karon training sara do hana ham guri no pare. Ene hotte tumi Ei bhabona chorcha gorile ei je dan ebong sil je pala jar, dan gora jar, sil pala jar, siyanore dole dale rokka guribo de ai. Mitti dristi utponno no obo de ai, sommok dristi thebo, sommok dristi thenei te nijore gothon guri pariba de ai. Ujunye udibar ekkan gothon ba foundation bojene boje ujunyedi udon ai. Te se todrup tumi siyani monot ragiba, ei je ja sunila, ja ebite degor, sini upolobdhi guriba, bibesona guriba, te gyan guriba, te siyani guri tomar obossoi mongol obo, suk obo, santi obo. Te tomar ja kichu nibbanassa paccayo hotu te. Sadhu. Bujei do bol de. Songkipto hine doganot thebak, iri bijai nibak, 5-10 minute hoide jeye. Bhante ashirbad guriba de, jate suge mongole thei pari para. Oi hoyekkan bangedi bhante dogan dari guri. Se somporke se dogan pale ba unnoti obo. Ekkan hoda age. Iye, suno de. Iye, gorom panit mach thai nahi juro panit mach thai? Gorom ole do bege umari hi gorom guri jano.